Paljud inimesed arvavad, et kui peret tabab halb õnn ja lähedane on vaja hooldekodusse paigutada, siis maksta selle eest pere lihtsalt ei jõua, kuna kohatasud on üüratult kõrged, vahel isegi siis, kui abivajaja pensionist 95% hooldekodu koha eest tasutakse. Kui selle hooldekodu koha eest tasumine kahjustab pere tavapärast hakkamasaamist, kui ta peaks kõik ära maksma, siis ongi pandud seadusega kohalikule omavalitsusele kohustus osa sellest rahast ise kinni maksta. Ja seda suurust peab siis kohalik omavalitsus hindama, selleks siis eakas ja tema ülalpidamiskohustusega isikud esitavad oma avalduse, tõendavad oma sissetulekud ja ka kulutusi. Tegelikult tuleb järgi vaadata, et nii see sama pere, näiteks täisealised lapsed või lapselapsed, peavad saama oma tavapärasel eluga hakkama, maksma ära korterilaenu või majalaenu, autoliisingu, lapse korvpallitrenni ja iluisutamise trenni, kõik need asjad ja pärast seda siis vaadatakse, kas on võimeline osalema selles kohatasu maksmiseks. No, Eesti keskmine pere tavatseb käia ka vähemalt üks kord aastas soojamaa reisil, et kuidas sellega on, kas seda arvestatakse? Jaa, ka seda arvestatakse, tavapärased puhkuse võimalused peavad perel säilima. Seadsime sammud Iru hooldekodusse, et uurida, kui teadlikud on inimesed võimalustest, et saavad rahalist abi kohalikust omavalitsusest küsida. Tõepoolest on olnud mul kokkupuuteid inimestega, kes arvavad, et kogu kulu tuleb neil endil kanda ja kogu selle süsteemi toimimine on inimesele üsna ebaselge. Aga teisest küljest on ka väga teadlikke inimesi, kes oskavad väga täpselt oma asja ajada, nii et see natukene on alati inimeses kinni. Kui suur arv on neid kliente teie juures siin Irus, et keda niimoodi toetabki kohalik omavalitsus? Iru hooldekodul on 334 kliendi kohta ja nendest 254 on siis omavalitsuse toel. Ja mis summadest me rääkida saame, et saame mõned summad välja ka näiteks tuua? No summadest saame rääkida seda, et ööpäevane hooldus Iru hooldekodus maksab keskelt läbi 780 eurot kuus. Ja kui nüüd inimene tasub oma pensionist 95%, mis ka selliselt keskelt läbi on kuskil 350 eurot, siis nüüd selle ülejäänud osa jagamine lähebki siis kas omavalitsuse ja pereringi vahel või siis ainult omavalitsuse poolt doteerituna, juhul kui nüüd perekonnal ei ole võimalik kliendi hooldamises osaleda. Niisiis rahalise poole pealt kedagi hätta ei jäeta ja kui esialgu ei leita hooldekodu kohta samas linnas või vallas, siis julgustab hooldekodu direktor, et koha vabanemisel paigutatakse kliente ikka ringi ka, nii et lähedastel oleks võimalus võimalikult tihti abivajajat külastada.